Okay, exhibition matchup na to dire ha sa Kabangkalan 1, Bulacau, Cebu City. Tandem ni Alsotin og ni Jubel kontra sa tandem ni Lupin og ni Rap. Inside. Okay. Okay, game one sa atong exhibition matchup. Team Lupin and Rap against Team Jubel and Al. Tara, Rap. Jubel Lucante, sound. Out, ko. Wow, ang galing ni Alsotin. Equally 0 lang yapon ang score. Lupin, bam. Yay! Side out. Okay. Ball position sa team lang Lupin. Service Lupin. Jubel. Mas tirag pa Lupin. Count Lupin. Out si Jubel. Score 1-0. Here comes Lupin. Aljanre. Short. Service Lupin. Al. Third up. Al again. Full shot combination. Answer by top. Nice defense shot by Aljanre. Away. Side out. Thank you so much to our sponsor of this. Hey. Thank you so much to our sponsor of this pagpakan. Cons. Analisa Giselle Coronel. Thank you so much. O sa ato ang organizer promoter si Redin dahil Yamido. Hey. Kiring-kiring al. Ika. Ayay ka. Lupin. Hey. 2-0 Servicio Aljanre. Out goal. Servicio Lupin. Ikot suga. Kadamage na sa alog suga. Score na to. Baka makapundogan. Yay. Lo kaniha. Wagin mapsing Jubel Lucante. Score na to diha 4-0 ha. 4-0 sa atong game 1. Exhibition matchup na to dire sa Kabangkalan 1. Jubel. Rap. Al. Yay ka. La. Hey. Nagkuhan pa tingnan na siya din, nagpundo ba? Lupat ko siya. Servicio, Jubel. Let it time. Yung tisra. Surya ng alo. Yay ka. Ay, gusto ko de. Smart boy. Udah. Tahu gitu. Si Papa. Ano 400 ko na, 4. Jubel. Rap. Jubel again. Yay. Aljanre. Short. Ono 400 ko na. Servicio Lupin.
Al. Overhead. Out the ball. Kay. Sakita to eh. Bangga si Aljandre. 5-1 na. 5-1. Happy Fiesta o mga adlaw diri sa Kabangkalan Uno in honor of Senior San Agustin. Yay! Out ball. 5-1 ha, 5-1. Pagod sa team Lopin and Robert. Game 1 of the exhibition matchup. Servisyo Al Sutin. Win. 2-5. 3 puntos na lang ang lamang. Servisyo Al. Jubel. Tore bro. Ay ka. Jubel. Lopin. Throw it out. 5-3 na. 5-3. Here comes Al. Para 4. Jubel. Yay! Aljandre. Gilawgan si Lopin. Kuha pa! Yay ka! Kamang Jubel. Madas gapang. 5-3 sa 5-3. Al. Good item. 3-5. 3-5. Servisyo Jubel. Out ball. 4-5 na. 4-5. Lopin. Short. 5 iguales na sa atong game 1. Servisyo Jubel. Lopin. Gapang. Aljandre. Ibinigay sa overhead. Pasok. Size 5 na. 1 point ball game in favor of Team Al Jubel. Servisyo Jubel. Lopin, short. City 5 na. Servisyo Jubel. Yay ka. La. La. Takbo. Ang ganda. Laban. Lopin. Inside. City 5 ha. Servisyo Lopin. Al. Win size. City. Servisyo Lopin. La. Patay siga Matalpin. Yay ka. Lebrap. Subilukan din. Mamma mia! Side out. City size ang atong score. Labawang team Al Jubel. Kini para 8 na. Lopin, wag to. Ipakita ni Lopin. Wag walhon si Lopin mga boys. Siga ba na Lopin? Jubel. Ay, Pin! Inamanapin di mana Gampo.
Otso. Din, murag nakuhaan pa siya agad. Kanang nakuhaan siya, nalubat siya. Yan din, murag charge pa siya. Di pa dyan din. Ito sa tutunsan din. Hindi sila mo. Noibi Sainz sa itong skora. Servicio open para City. Al Kini mainyo Pompang Lopen. Lopen the third. Si Lopen may gitarget sa opinsa sa team Jobel Al Sutin. Bumigay si Lopen. Noibi Sainz. Jobel Lucante. Lopen. Parang enjoy na enjoy si Aljandre sa kanyang laro. Rap. Walang presyon si Aljandre, walang pressure. Ala! My goodness. Noibi Sainz sa to skora, Noibi Sainz. Lamang ng 3 puntos ang team Jobel Al. Game 1 of the exhibition matchup. Servicio Lopen. Muntika na si Jobel. Aljandre. Outsmart si Aljandre. Matalino tong si Lopen. City Noibi na. Hinay-hinay lang kamang ang team ni Lopen. Tuwarasan. Gumumpa na sa Lopen. Yepin. Side out. Noibi City ang katusko. Last 3 ang team ni Aljandre. Lupin. Hala! May output sa Amerikang Bulangan. Gis 8 na to skora, Gis 8. Pabor sa team Al Anjobel. Servicio Lopen. Jobel to Lopen. Jobel again. Lopen striking. Away from home. Win. Noibi. Gis. Lopen going to overhead. Lo. Igong panganod, side out. Gis 9 atong skora, Gis 9 sa atong game 1 exhibition matchup. Diri sa Kabangkalan Ono Bulacau, Cebu City. Rap struggling si Rap. Score 11-9 na 11-9 for the win sa game 1 ang team Jobel. Lopen corner. Out ball. Onsin 9. Kini para Gis. Aljandre. Rap again. Out ball. Onsin 9 lang yapon na to score side out bola sa team Jobel Al. Para daw. Ito, tatapusin na ni Aljandre ang laban. Lumalaban pa si Lopen. Gapang. To the rescue is Rap Padaka. Panalo na sa game 1 ang team Jobel Al. Coming up, game 2 of the exhibition matchup.